صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين كافة الأولياء الشهداء الأرض المغاربها بر وبرها خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام عبد الرحيم بن أحمد القاضي ثم إلى صاحب هذا المقام الجاد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله إخوان أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nuril mubin habibi rabbil alamin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an wa liwa'ul qur'ani utawi benderani ahli Qur'an qura nggih wa liwa'ul qurra'i utawi benderani wong kang ahli maca qari Al-Qurra wong kang akeh maca iku li Ubay bin Ka'ab kaduwe Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Wa kullu qari'in utawi saben-saben wong kang ahli maca yakni maca Al-Qur'an iku yakunu bakal ana sapa kullu qari'in ana iku tahta liwaihi ana ning sore benderane Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Kemudian bendera bagi orang yang ahli membaca Al-Qur'an maka kelak akan dipegang oleh Al-Imam Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Adalah salah satu sahabat yang begitu besar, yang sangat penting di dalam penurunan Al-Qur'an dan penulisan Al-Qur'an karena terlibat langsung Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Sahabat muljah, sahabat sepaling bagus bacaanah, sahabat sepaling nyaman bacaanah. Jadi orang baca Quran ini kebenina dan sepaling nyaman, bacaan sepaling penting. Jadi lagu ini kan orok de kebacaan, bene bacaan atau orok ke lagu. Ben ibadah sepaling mulia dari umat Kanjeng Nabi adalah maca Al-Qur'an. Afdalu ibadati ummati tilawatul Qur'an. Tapi sayang, ya alhamdulillah berbulan Ramadan banyak orang maca Al-Qur'an, tapi sayang keluar dari bulan Ramadan Al-Qur'an ampun letek tekuk boleh, ampun letek baca boleh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashab." Baca Al-Qur'an fa innahu karena sesungguhnya Al-Qur'an kelak di hari kiamat akan datang memberikan syafaat kepada mereka yang ahli membaca Al-Qur'an. Jangan sampai tak baca. Malah mun ijazah dari Yai Zainuddin Peloso. Setiap mare solat 5 menit orang seahli baca Al-Qur'an sekalipun sekali nikah semakin berkuat deka hafalan. Jadi sarang Yaidin nikah ojo sampai ndak maca Al-Qur'an mari 5 waktu solat 5 waktu karena iku luwih kuat nanggeni ngahafalan. Mari sholat sekaca minimal mun bisa 2 lemper
Berarti mon orang neka mare salat du lemper berarti sehari sajus. Mon sehari sajus berarti sebulan hatam. Program, beda program untuk Al-Qur'an nih kak. Bene karo kakanan tok. Saya program 4 sehat, 5 sempurna, 6 kenyang, peto awade. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabih, rawahu Muslim. Surah baca Al-Qur'an karena Al-Qur'an ni kepaki nang hari kiamat bakal datang da orang sahli maos Al-Qur'an. Lah orang sahli baca Al-Qur'an ni ka qurra, benar hanya sekadar bacaan tapi qurra, orang yang banyak bacaannya. Al-Qari membaca tapi qurra ni ka baca terus. Tadullu ala takthir, beda tasydid tah. Amaro anyoro mon ammaro nyoro terus, innan nafsa ammaratun bisu. Qara'a qari'un wong kang maca, qurra'un wong kang akeh macoe qurra. Siapa qari'in? Qari maca. Waduh aku ro. Candreng kon aku ro. Aku qari je aku ro. Ya bener ki ya. Aku ro. Khusus bulan Ramadan ya, khusus bulan Ramadan karena bulan Ramadan ini identik kelaban Al-Quran, dua sejoli sepasang nih kak. As-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil 'abdi yaumal qiyamah. As-siyamu puasa wal Qur'anu dan Al-Qur'an yashfa'ani akan memberikan syafaat lil 'abdi kepada seorang hamba yaumal qiyamati kelak di hari. Yaqulu siyam, maka pasane ka matur ka Gusti Allah, ayya Rabb tu Gusti mana'tuhu at-ta'am wasyahawat bin nahar fasyafi'ni fih. Ya Allah, orang ini telah mencegah syahwatnya makan di siang harinya, maka aku mohon kepada Engkau dia mencegah dari makanan dan syahwatnya karena aku, jangan pasah, jangan siam, maka fasyafi'ni fihi, berikanlah syafaat bagi seorang hamba yang di siang harinya mencegah daripada makan dan syahwat karena aku. Tetinya faaten pasan ke kuaku. Nah, ini pernah epenta bi Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Nabi Musa ini ke ereh macik muljonongku teti umat akhir zaman jadi. Ya Allah, parengaki kebadan kaulah Ramadan ni ke Gusti. Tolak tining Allah Subhanahu wa taala. Karena Ramadan bagi ada kaum umat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala kulli hal, setiap sesuatu seberhubungan kelaban Al-Qur'an pasti mulja. Apapun seberhubungan kelaban Al-Qur'an pasti malaikat Jibril karena itu tugas tining Gusti Allah memberikan wahyu ngeba Al-Qur'an ke Kanjeng Nabi. Fa asbaha, maka di pagi hari menjadi malaikat yang paling mulia, teti pemimpin malaikat Jibril barokana Al-Qur'an. Kanjeng Nabi karena nerima wahyu saruba Al-Qur'an, maka Kanjeng Nabi teti sayyidil awwalin wal akhirin, teti pemimpin para nabi dari awal sampai akhir, ben teti pemimpin para utusan barokana Al-Qur'an. Bulan Ramadan teti bulan saya paling mulia, afdalus syuhur, karena bulan Ramadan dalam bulan Ramadan turunaki Al-Qur'an. Malam kisineka pada malam saya paling mulia, khairun min alfi syahr, kocak malam Lailatul Qadar, karena ning malam neka turunaki setuju na benika teti mulia. Bahkan umat Kanjeng Nabi teti umat kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, teti umat sepaling bagus, teti umat sepaling mulia, sebab umat Kanjeng Nabi nerima Al-Qur'an. Apapun seberhubungan kelaban Al-Qur'an pasti mulia. Apapun dan siapapun. Orang mulia kelaban Al-Qur'an, malam mulia kelaban Al-Qur'an, bulan mulia kelaban Al-Qur'an, setajah bisa mulia barokan Al-Qur'an. Teti mun kulaban panjenengan mulang anak nika Al-Qur'an sangkolen Al-Qur'an, berarti ampun sangkolen bareng se paling mulia Al-Qur'an. Al-Qur'an pun ngocak ada bu Al-Qur'an nika
Wa yaqulul Qur'anu mana'tuhu an-nauma bil-lail fasyafi'ni fihi. Ya Allah, orang ni ka malam merang-rang tedung sebab mencegah kaula. Mana'tuhu an-nauma, dan kaula si mencegah tedung malam da orang beneka cak tedung to baca sengkok janal Quran. Fasyafi'ni fihi ya Allah, paringin syafaat beneka orang beneka. Dan kaula paringin keleluasaan, paringin untuk napa supaya kaula bisa beri syafaat ke orang beneka. Fasyafi'ni, beri aku untuk memberikan syafaat kepada orang itu ya Rasulullah. Ya Allah. Qala fayashfa'ani, akhir Allah Ta'ala memerintahkan dekat pas sebenarnya Al-Quran, silahkan siapa saya beri syafaat, syafaaten bener lem semalam adu minu dia tak oleh salamun selamat inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma inna anzalnahu fi lailatul qadar. Terus wa ma adraka ma lailatul qadar lailatul qadri khairum min alfi syahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidzni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Salamun, selamat sampai keluar areh, sampai sopu malaikat Jibril mengucapkan selamat kan kui orang yang semalam peneka oleh Lailatul Qadar ya sen kelaban tikir maca Al-Quran. Malaikat Jibril tak turun boleh ponan kecuali neng bulan Ramadan ni kan. Tanazzalul malaikatu warruhu, para malaikat ban ar-ruh, malaikat Jibril. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidzni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Mengucapkan selamat da orang se malam peneka ibadah dekat Allah Subhanahu wa taala. Maka ongku rogi orang se tak noto tenda bulan Ramadan tapi Ramadan nyakseen kecubaan. Ongku rogi orang se bisa baca Al-Quran tapi tak gelem baca Al-Quran. Celaka ongku orang ni kementek sakseen kebagusan kelaban Al-Quran. Maka Al-Quran tadi saksi syahidan alai syahidan lana. Ya Allah tetiaki Al-Quran ni sebagai saksi kebagusan kaulah. Cak betati wala syahidan alaina, cak tetiaki penyaksian saya nyaksian kecubaan kaulah. Makanya Al-Quran ni ka semare eba sunnah eba cari menyaro om. Sunnah ciom, mari menyaro om, pasti ciom. Kuaku ning kuburan Quran ni kang ngocak tayyabani kama tayyabtani fid dunya, sebagaimana ben lambek merom sengkok maka Allah Ta'ala manter setia merom agabaan sengkok semerom agabaan janal Quran jak cium tok baca kada beri minyak pas cium sunnah ni kan. Jadi orang si ahli baca Al-Quran ya king cek teroda remak baca Quran ni ka terus koca orang sepaling wa likulli qari'in, setiap orang yang ahli baca Quran kuaku yakunu tahta liwaihi, karena tak sakapin orang yang qari'ul Quran la yaqra'ul Qur'ana illa liyuqala annahu qari'. Kuaku bada orang si panggil tineng Gusti Allah ban baca Quran kang kui sapa kang kui ajunan ikhlas Gusti la carpak kake gendek kake jan Gusti Allah bantak maca Quran kecuali terkoca orang sepaling ahli maca Quran, sepaling bentar maca Quran, sepaling bagus bacaan Al-Quran. Kadzabta guru kake gendek kake jan Gusti Allah. La yaqra'ul Quran illa liyuqala annahu qari, tak maca Quran kecuali terkoca orang seahli maca Quran. Tak sedajan orang maca Quran kayak kocak orang sahli maca Quran karena mon baca na tak gena. Kam min qari'il Quran wal Quranu yal'anu, berempat orang maca Quran keng Al-Quran ngelaknat. Ngelaknat do orang semaca Quran sebab baca na tak bener. Baca na tak bener. Badereng maca Quran. Ini kejadian beberapa tahun yang lalu. Badereng maca Quran tetilan carok kah nget jah
Cuma nengko mun semuanya pakai lero, mun lain tak pakai lero. Dan ben salah mo jangan jala karang ngengat jisang koto saya beda ye ko. Mole ngala atau dia coco. Lah derem. Jadi tak gelem pakai lero baca Quran, mo jangan ada salate. Macam tak temu loncur. Mo nyurun, mo nyurin. Terus kau orang se apal di luar kepala. Telah tot plet tot bacaan. Engki cek pola na tak melomek lah tak baca Quran. Tak norok terusan tak melomek repot kadung tujuan mek. Kisah oneng sambian ponan. Sa oneng deka SNA tena sambian ni kan kisah sambian. Teti baca Quran neka ada orang banyak orang enek mate bahkan yang juraki mun tepaan wong ngelaweng pikiran cek maca Quran. Tepaan sompok, tepaan beda urusan, tepaan beda napat, masalah seraja cek maca Quran. Karena tempeng sampean baca Quran tapi wong ngelaweng pikirna sampean. Tak munajat ke Gusti Allah. Karena orang baca Quran ni kepaden mau ngomongan bi Gusti. Ledar mau ngomongan bi pangeran, tormator ke Gusti Allah tapi wong ngelaweng. Tak serius macana angok cek mecah tempeng mecah tapi pikiran ni wong ngelawang senika ta'ziman lil Quran karena muljaki ke Al-Quran saking muljan Al-Quran sampai tak kening baca Al-Quran ben seroben boleh maca Quran tempat WC tempat jeding haram hukum mun istihza ke Al-Quran bisa murtad hukum lah tahu coba baca Al-Quran dengan sengaja. Mangkana saben viral pasuruan neka imtihan beda ayat budina yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat ternyata berbiduan sa joget enggak sampean mungkin 3 tahun yang lalu pernah tanya aki Ki Abdullah Muhsin podokaton lek coro resmine hukume yo murtad wong wis ero nek iki ono ayat Al-Qur'an tapi sengojo joget-joget koyok ngono ndak ono takdim nang walaupun sepenggal dari ayat Al-Qur'an sepenggal dari ayat Al-Qur'an bene 30 juz cuma ning sa ayat tapi mun karena bodoh karena tak tahu ya lain boleh debune beliau dadi tek kening ben saroben nyaba ayat Al-Qur'an ning podium tapi kula pernah acara Hol Akbar Syekh Abdul Qadir tolesna inna awliya Allahi la khaufun alaihim walahum huta penari ular wajoget banci dubi duan neka kula ngoca rotoron dak panitia na rotoron tak langkong sombengan kadin toyai berdereng nyompeng melia kulen apa melia ni kembian tak ngoca oh berarti melia banci kalabi banci enggak titi tak apa toron ni kula lepas kelmun saumpama Syekh Abdul Qadir odi kibad derma cara selamat cara ngak nika tulis nah Hol Akbar Syekh Abdul Qadir Jailani tapi buka kelebihan cara ngak nika apa oleh barokah ya tak mungkin pak jauh tak kira mustahil nika lebapan tibira selamat dia embun tibira selamat dia bareng Syekh Abdul Qadir alasan sombong orang bener nih kamang kan gula imtihanan tak gelem sombong drum band nih tak gelem ya mau nyombong udah nak biasanya tak kira kakan seripis tak kira beli lebih biasa dijompo drum band nih kok terus kocak sombong nak abah nah jadi ayat Al-Quran ini betul-betul beda takzim karena kedebun Gusti Allah tak kening sampai nguncur lurus Al-Quran pak ini beda Al-Quran ini pas nguncur tak kening nyabaan pun harus iat tasawung pun tak oleh ibu tak oleh sampai ibu ini kata oleh walaupun ini pemancing harus iat taseneka mongkor dari Al-Quran tak kening pak toju ibu ini ber Al-Quran tak kening sul adab jadi Al-Quran nguncur ke Al-Quran tak kening kimun seneka ciring pacet neka debun Gusti Allah beda orang tedung beda orang maca Al-Quran
Quran. Sesitung nika saren, sesitung nika maca Quran. Pada dalam masjid, ternyata setan nika entar maca Quran wa. Ajoget setan nika. Tanya aki, arapa ben ma ajoget berdereng maca Quran sedangkan dek setedung ro ben tak bengal. Ajawab setan, engkau mau napara ada orang setedung ruah. Setengka aki engkau kau ber kening abena. Keningnya ben orang setedung jereng kau kau ber engkau can setan. Arapa orang setedung orang sesole orang alim ruah. Lah sembaca Quran ada ben seroben. Mangkan kau ajoget. Teti ajoget bunyi maca Quran setan nih kan. Tak takut sekali. Anak pasti maca tak genah. Mangkan jak sampai maca Quran nih ben seroben. Minta tolong. Ayat Al-Quran jak sampai sabak ning podium malu podium bedaki jogetan jak sampai kita kok tome bengak nikah. Naudzubillah. Jareng saya tak butuh Al-Quran. Saya sampai ke kuburan ditanya akil Quran. Wama kita wama imamuka. Imama Al-Quran. Tanya aki malaikat. Wama imamuka, apa imamuka? Kita mesti malaikat. Dengadang maji busro. Montak ngeneng ki nyare bade bekil. Bene imam bejeng, imam saya torok je lah. Al-Quran. Mene kantong njeng 40 are nyatos are bedah hataman Quran maji busro Pak Soleh Muhlis Arya tim hataman kula mari njeng tim hataman Quran lok telokan kula Mas Akib Mas Hasin mek lok telokan bi bejene tedung jan kula ngaku ro muka tok buta ro ngatamaki lekat singkat bi gula kan jus-jusan dong meletung coret dua coret can Akib mecek benyan cak yo tangga bingko meletung di mana aja nyaman ki go can Akib buta Akib nyoret ki baca ro noro kayak kita ya can go buta le coret ki yang ngaracan saya selamat je kenceran de mata ros terosan go lakun datang sila yencret tak maji busro atanya doreng can kini kok empon maji maji terus aki maji aduh barokah mon barokah anak jangan kok kayak sama cere jangan gula cek lo telo andro ngata maki tapi orang 10 jusun reng seorang 10 jus aduh tak sanggup tak beda tamoy boleh ke jompo ngunceng enggak se anu kak saya ngunceng napa odo aja gula seporan gula malah tak ceret ngencret dikit tuan aja kok bah ne bene mau naji ring banyak kan jana mengko palo telokan je coret kada biko Masya Allah terus ikat singkatan lah karena nomor 2 wah waliwaul muadzinina neka baginda Pak Soleh nih meji busro kiri ya waliwaul muadzinina utawi napa niku genderone wong kang ahli adzan iku fabilalun mongko sahabat Bilal radhiyallahu anhu muga-muga paring ridho sapa Gusti Allah anhu saking sahabat Bilal wa kullu muadzinin utawi saben-saben wong kang adzan iku yakunu bakal ono sapa kul muadzinin ono iku tahta liwaihi ono ning sori genderone sahabat Bilal kemudian orang si ahli adzan dengan catatan adzan seistiqomah nikah adzan seistiqomah adzan setadek bejeren adzan setadek seistiqomah ben tadek bejeren engki adzan seistiqomah bene junot juni adzan nikah ngalak cengkencengan punten lakar ahli adzan orang nikah lima bekto nek jegongku bi orang nikah berok sining lagi anu isoroda anu soro lakornya tuh seporan ya nangkung ya para adzan la Allah taala gawo do orang nikah Allah taala gawo do orang si abon bekto sibuk
tepak nguan embi tetapi aben ki ngreken dek ka adzan eman dek adzan sapa engko mun tade engko pas deki dek remes tade si adzan ada si gelem suara adzan Allah taala gawok dorengan nika polana ki aget ngetiaki dek panggilan adzan nika fungsina engki peneka al-i'lam bidukhulil waqti abri tau cek masuk bekto jadi mon setengah 4 masuk adzan asar mon jam 6 berapa istilah jam 6 sangang menit atau 10 menit masuk maghrib seneka jadi fungsina adzannya beri tahu berada di diajak ini kah adzan asar setengah 5 mari kula maenga saungkun adzan pancet setengah 4 perkara deki pejeng setengah 5 tak masalah karena ada ente orang sedeteng alakoh setengah 5 kabit potos adzan pejeng pokok 5 tak masalah karena lebih banyak seamakmu lebih afdol sebagian ulama tapi sebagian pole enten walaupun lebih sekone tapi ning awal waktu tetap lebih utama ning awal waktu sekalipun saya berjamaah lebih sekone paham iki ya pak ingat adzan setengah 4 deki kamat setengah 5 otabe telebet tak apa tak langkung gusano kebenger tengah laut lako bioreng le jadi adzan dia fungsinya kebenger tengah laut lako mari kula tak adzan setengah 5 punya orang mah itu punya orang tak ketas cong aku nikah saya tak bener nikah makanya adzan nikah ada lafaz udhun udhun nikah maknanya kopeng makanya bayi mun kabit keluar sekanan iadanin sekacer ekamatin walaupun bayi ini tak ngeding bahkan apa boleh ngerti ngeding pun tak ngeding tapi sunnah karena adzan ini lafaz udhun makanya siapa ni terangaki orang saya tak ngeding tak jawab adzan ni ke bisa maraki sul khotimah jate orang saya tak jawab adzan maraki sul khotimah lain bi adzan orang umroh masih tak jawab tak masalah adzan orang ke haji adzan bayi masih tak jawab hubungan zaman saungkun sesunnah neka adzan banyak kesunahan adzan neka harus dianjurkan andi wudu karena adzan neka termasuk rangkaian dari sholat jadi muadzin neka dianjurkan andi wudu berpakaian rapi adep dak kiblat manceng terus neku kerikin pala budak kau pengah duka aja karena neka semakin menguatkan ke suara semakin metegi ke suara benih senika kerikin pelepu enggak Habib Ali Zainal Abidin Az-Zahir kan sini kau untuk panteki pala budak kau peng pacet neka fungsinya untuk metegi suara walaupun pakai speaker karena santak suara nah walaupun pakai speaker tetap tak ngilangaki kesunahan keriki pelepu dalam kopeng 2 karena sahabat Bilal saya perintah bi Kanjeng Nabi langsung tangan 2 keriki 2 ini ke pelepu dak kopeng bene sitong taib banyak kesunahan kadang-kadang seadan tade mari adan cemot temu dah mas adan di mek tade ala ko boleh tak nyaman soro bi yai kele ko tu aturan to adzan je sing hayya ala shalah ayu apa jeung sing ngajak tak ada macam sing ngajak mata temu dadi bene adzan bayi bene adzan reng mate bene adzan umroh bene adzan puting beliung wah mun bode puting beliung adzan kapi nggih daripada selamat kapi wah bode puting beliung angin keluar kapi Allahu Akbar nek bina aku tangan to adzan ki ya. Allahu Akbar. Demak aja jan. Benar ngeding adzan tak lem keluar beri puting beliung keluar kapi. Apa yang bina tak oleh adzan tapi tanpa pengeras suara. Siti Fatimah adzan tapi tanpa bighairi mukabbiri sauti tanpa pengeras suara. Jadi Siti Fatimah pun adzan tapi adzan itu beda masjid yang bina adzan sobung langker yang bina adzan sobung
Adzan tak pernah pesokore bungkona. Compon bi tibi. Kota beneng musola bine tanpa speaker. Dianjurkan walaupun bine nikah tetap oleh kesunahan adzan. Nah, ini tadi adzan sih al-i'lam bidukhulil waqti. Adzan salat nikah. Sebeda ancaman kang kui orang saya tak jawab panggilan adzan, saya tak jawab suara adzan, aneka maraki suul khatimah. Nauzubillah. Pegeteh. Walaupun mau sono saya adzan. Yukhsha ala khitami man takallama halal adhani aw asaa muslima aw aqqa aslan aw ta'atta khamra aw istakhafa fi salati amra. Beda lima perkara ini kasih maraki sul khatimah. Yukhsha ala khitami man takallama halal adhani aw asaa muslima. Ngiding adzan tapi tak jawab. Sul khatimah orang ini. Ngiding suara adzan tapi tak jawab. Omong ketika adzan. Halal adzani takallama, ngeding suara adzan tapi omong. Ini bahaya nih kak. Entar Jumatan, mau entar Jumatan entar ke masjid cek nang ngeteranin orang. Niatnya ke masjid tapi tojuk nang teranin orang ke masjid salah seminggu sekalian ke masjid. Halal adzani ketika ngeding suara adzan takallama omong. Ja omong mun ngeding suara adzan. Jawab adzan nikah. Au asaa muslimah, berbuat cuba ada orang Islam. Au ta'atta khamra, nginom khamr. Bengal kering tuah. Au aqqa aslan, bengal kering tuah. Au ta'atta khamra, nginom khamr. Sul khatimah nikah. Au istakhafa fi sholati amra, ngangkep enteng keperintahna salat lima bek. Bener tak salat, ngangkep enteng. Jaga lemak nih sampai terjadi nih kak. Cek sampai teng setting, cek sampai tersetting, nginom khamr, cek sampai berbuat cuba ke orang Islam, cek sampai bengal kering sepo, cek sampai ngangkep enteng dek perintahna salat, cek sampai omong ketika ngeding suara adzan. Masya Allah. Perintah adzan nikah mulai ning Madinah. Sebelumnya ning kota Makkah sobung adzan. Cuma pemberitahuan toh, sehingga para sahabat ketika berning Madinah arempukeun da remah saumpamana ngebei keloneng atau lonceng untuk pemberitahuan masuk salat. Wamun beri lonceng deki pada orang Nasrani. Wis trompet bae lah. Niup trompet bersajawab pada orang Yahudi. Sayyidina Umar adebu. Berpendapat Sayyidina Umar derma mun nyoro orang untuk mengumandangkan adzan. Nah, akhirnya matur dah ke Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sahabat Bilal, karena sahabat Bilal suara paling tegih. Suara paling tegih suara sahabat Bilal nih kan. Dadi mun ongke ke atas, sahabat Bilal nih kan ongke ke tempat setegi, suaranya ke sampai depak beberapa kilo. Saking dari santan suarana sahabat Bilal bin Rabah. Budak, orang tak terkenal, orang yang tak ada regana. Tapi itu dimulja. Cetak kasir saya tak atoliah, saya tak ada nggak ada ke sahabat Bilal bin Rabah. Itu mulja sebab barokah perintah Gusti Kanjeng Nabi. Nah, adapun bisyarah atau napa kabar gembira bagi orang yang si adzan nih kah? Kuaku ning akhirat banyak. Dalam situng hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adabu al muadzinuna atwalun nasi a'naqan yaumal qiyamah. Al muadzinuna, para muadzin adalah orang yang paling lehernya paling panjang kelak di hari kiamat. Tuti Pak Sol ini gua lancung leher. Anapa bolan? Orang pada culon-culon sini ke hari kiamat. Terus selamat tah. Jadi ada orang yang tepat antri-antri ruah. Kan pada ada yon kapi. Pak Soleh tenang. Mor yit.
matek ki jira umadin loh keneng tenger ya keneng tenger ya mulai ngeding suara na Pak Soleh adan esa pasan ila wila jila kata jila pasaan jila masih di luar pasaan pun Pak Soleh adan esa ingat pasaan le ciri khas sah keng tek kening teti anu ban le apa nyaman aku sida tek kening soalnya suara adan teti komon Pak Soleh mimpin Banjarian kok dah mak ngaingan adan ngeding Pak Soleh jak gelem le jah teh bagi yai deh ngorosak dek Banjari banja sobung pole ngarada si dateng apta tak dateng matsura le tak dateng akhir Pak Soleh lebih napu bi mecah karena syaka lebih tibi syaka le kiroat ulun mari ajar dan maji busro bila agak korek masa ini bila keng tak paju tetoncengan bacala suara ida laila legend bonan karena mau lombok bo korek gula belajar bulan kemaji busro nih belajar kiroat beda sakal lebih tibi tek keneng pur campur sakal adzan beda nada adzan je lah apa nyamana langgam mencandring je langgam mereng langgam mengecung beda langgam adzan beda semakin seosom adzan Hijaz apa nyamana engak razan ruas adzan biasa narua gimon nyaman gimon lanceng ibet aja bi orang tak nyaman jeng melanceng langgam bi tibi sakal lebih tibi hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah nika langgam tek kene ngobe buat dengan anak pangada ni kente lagu rigi marang kau ada nih kau mutai kente hayya 'alas shalah haha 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 apa kente lagu rigi tek keneng lebih tibi nih kalanggam amponan adzan beda Banjari beda Al-Quran kiroat nih kalanggam beda ceneka tek keneng bawa tadi paham lagi mau kanak kene adzan ti nek kanak kene adzan cenah sedeplo kada si adzan iki dadi adzan dari lafat udunun kopeng orang si tak jawaban adzan ni kekuaku kebateraki suul khatimah lah orang sali adzan ni kekuaku berning benderan sahabat Bilal bin Rabah sali adzan ni kan Masya Allah ki harus beda tartib saungkuna siapa tokang adzan senika bisyarah nomor 2 al muadzinu yufaru lahu bimaddi sautihi wa yashhadu lahu kullu ratbin wa yabisin muadzin diampuni dosanya sejauh jangkauan adzannya jadi mun Pak Soleh adzan doang ngidingkeun di sampean Pajaran Temor modok Ligoro ya kan jilah seporana sepanjang suara depak jadi ya nika bisyarah malah orang seneng adzan wa yashhadu lahu kullu radbin wa yabisin banyakseen kebagusan setiap bareng sekereng atau masih becah betoh kaju papi neka kullu radbin wa yabisin sesuatu sekereng ban sebecah yashhadu lahu nyakseen kebagusan kang orang si adzan kok mari ki adzan di seleh saben le ada orang entar ketibi itu ti nah sangkun makro nih kamu nih borong nih adzan kamat ngimame lah kamat nih kah haan si adzan tek keneng langsung akamat kecuali apa meda si adzan nih kah harus apa med siapa kalau si adzan maji busro maji bule si akamat ki mau loleh kenjiran ki oh iya deh jong kok sing ngimam mana tuh tek keneng borong nih kah adzan pocian kamat ngimam karena fadilan bi tibi bisa makruh tada boleh ilmu lah tada boleh kimastena kutu beda nyoro ore mun maji busro dopir bah tato adan sakali dopir maji nedok cek soro
belajar bir nggak apa-apa masih tak pati enak pokok wis bedelanceng pandek ngono lho wow tak apa-apa jadi nggak perang ah itu bang bek lembek Allahu Akbar aduh mak bentu deh ya cek saumpamana orang nek pakaton gencerna adzan buarepuan Pak law ya'lamun nasu ma fin nida wa fis safil awal ma law ya'lamun nasu ma fin nida was safil awal thumma lam yajidu illa ayastahimu alaih lastahamu. Kalau seandainya manusia mengetahui ma fin nida pahala yang ada di dalam adzan was safil awal barisan yang pertama pahala yang dijanjikan yang begitu besar kalau seandainya ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala thumma lam yajidu terus tak nemu bagian untuk adzan tak nemu kenangan bagian tak nemu kenangan yang barisan illastahamu kecuali eyundi ekocok ing arisan lastahamu maka mereka akan melakukan undian apa siapa saya adzan bongko oh kocok kada keluar siapa saya keluar adzan kocok boleh siapa saya keluar beneng soft pertama mon epakaton sering letak katon suruh ada deh kanjana saya suruh maju macam gendengongku ketara cek ring budu nih kak ada deh longgar emang kan barisan ini kecek sampai agak bayi barisan boleh kecuali barisan pertama ini kepenuh mon sampean kita penuh ki beda ki cokop kan kuireng setong terus sampai agak bayi barisan anyar sampai tahu le fadilan berjamaah percuma waruai karena sampai agak bayi barisan boleh karena soft nikah harus ya saya kada baru mulai penuh agak baik soft lurus tengah baru ngebai boleh mon pol sini kecak ke bayi barisan apa perlu sampean sholat berjamaah mon tak bersatu budak saya bucok ngaji kada atanya jadi tak oleh kencerna sholat berjamaah katia boleh sebanyak ikut langkar ke masa pora separoh satir sangkun jak separo Pak Pol ya ada neka kebai du baris atau betul baris baru ibu di bini kuspa kusa soporeng lake ada kuspa kusa soporeng bini ibu bini ada bini walaupun beda khilafah sebagian ulama tetap oleh fadilana solat berjamaah petoleh kor derajat oleh king tak oleh fadilana soft yakni barisan tapi pendapat saya kuat tak oleh kencerna berjamaah walaupun lebih satir karena termasuk agak baik sopole nih kak ki beda napa tempat orang laki beda tempat orang bini mesti nah apanya mana selambur budi ya ada ini keberi talo soft du soft talo soft karena talo soft ini kan lah banyak bonan nah terawih paling berempah renggak lagi ya dadan torame sebanyak orang bini baca orang bini sampai budi seneka aturna aduh jadi repot tah bawa orang kelem berjamaah aja lebih benih ada ibadah dan yang ben Surabaya lu cok norok jia kok sekarap repot karo king maenga tak kelem paenga karo benitang nyeng repot mun kelem paenga dadi cak agak cek ben Surabaya neng dalam sof pertama barisan perapat sufufihim fis salati kasufufihim fil qital salat ta para sahabat nih kah enggak barisan salat di dalam perang masa orang tah orang perang rapet cek kebai mangkan akan kui imam isra maenga sau sufufakum pelurus parapet fa inna tasfiyatas sufuh min tamamis salat tahadu tarasu bau kanjeng nabi ini mau nas berjamaah anyongok do budi sini kah beda bau tak lurus lurus kanjeng Nabi bau nih perhatian betul kanjeng Nabi mon barisan nih tak bisa lurus aten orang Islam tak bisa lurus karena neka pengaruh besar nih ke kekuatan Islam nih apa saya kata kok bireng kaper situng cek sampai umat Islam sholat tah lima bektona berjamaah itu saya kata kok karena mon berjamaah mesti kompak mesti bersatu seneka atau itu olian kanjeng Nabi sampai sini kacungu bodi saya tak loros saya peloros peloros bi kanjeng Nabi yentare perhatian dek sof kanjeng Nabi sau sufufakum
pelurus perapet imam neng makmum neng situng waduan bi imam pelurus perapet je waduan roh perapet ini roh Mekah cantik bin song pelurus pada dilu perapet je waduan. Naam la ilaha illallah. Jadi hati nggih, hati dek suara adzan cek sampai tak nyaut, tak sampai omong ngending suara adzan. Mun HP Ustaz enten mun HP karo gawe nada dering. Nada dering kata adzan. Kita tahu Ustaz terus saja jawab. Nah, termoga itu ilmu manfaat. Ya, jadi orang yang sahli maca Al-Qur'an pagi bekal pimpin tining sahabat Ubay bin Ka'ab karena mereka orang sepaling banyak macana bukan sepaling bagus bacana beda boleh sahabat bagus bacana bahkan kanjeng Nabi ada sapan orang tertawa kata apa Jibril ngebal Al-Quran ke sengkok edingaki bacana Abdullah ibn Mas'ud saking dari bagusnya makharijul hurufah Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud sampai kanjeng Nabi adabu sapan orang yang setero tawa Jibril ngeba Al-Quran ke sengkok Jibril maca Al-Quran ke sengkok edinga ki bacana sahabat Abdullah bin Mas'ud situng bakto Sayyidina Abdullah bin Mas'ud maca imalah wadduha wadduhi wal laili idza saji baca imalah Sayyidina Umar tepak neka tak pernah mereng are bacaan apa Abdullah bin Mas'ud ya aneh dia macam-macam kereng orang tak neng bener macam-macam akal pokal nebene langsung teret kayak beda ya dan kanjeng Nabi ya Rasulullah Abdullah bin Mas'ud maca tak pada ngak bacaan biasa ya Rasulullah jajal baca wahai Abdullah bin Mas'ud wadduha wadduhi wal laili idza saji bon seterusnya terus bacaan kaki Umar wadduha wal laili idza saja nih kebacaan gaula apa dapun kanjeng Nabi hakadza unzil wa hakadza unzil kata ria Jibril datang kangko kata ria Jibril ke ya datang ka sengko tadi pada bener kengon sampean karena rengkan tonela tak noro imam se wadduha ini siapa macam wadduha ji ya kata kok maji dia maji karena dia ilmu di dimma maji takok bocah imalah kapi dari ada mulai dari surat Baqarah ruah neng kira as-sab'an nika biasana Qori Muammar Kiai Muammar Jakarta nika mon maca mon akiraat sak jam lebih kaula sanapa kali apolong ning Madura nika Pamekasan dungale apolong sareng ki tak jauh bi suaran maji saungkun rip mirip mela kalah nyama deh lah kalah nyama mon suara na mirip maji bu pada sepon na bona engki dadi mon maca nek bocah kabeh bi Ki Muammar nika kira asap angki abid sak jam setengah para ya kiraat sak jam setengah itu lah dung tedungan je sing ngidingake tapi saya bacalah saya bacana saya nafas teki belin boleh sangkang kui orang saya kiraat ni sangkun tak oleh anyaba ni Pak tak oleh karena keistimewaan Qori ini ku beda nyab kira aja dengan mungkin kan terpenteran ngecok aja sangkun tak oleh pas potong terus haki sangkun suruh beli boleh mun tak kuat ya nggak ada yang baca biasa kan saya kan mampu kan suruh beli boleh teknik terus haki imun karo anyab sehuruf anyab masih kau tahu kira anyab betul Subhanalladzi asra bi'abdihi lah batai kening nih kah batai kening Qori nih kah harus latihan mon almarhum Sera Anwar Zain nih kah demar cempluk petek pas esrepo launan ngirit ke nyabah suaranya nyaman montak nyaman suara jak kiraat banoro bene arwah sampet bene nyebut bene kanya Allah bene pola nyaman tak kuat pola Allah aro bene nyeresep bene tak kuat wis tak kuat kudu tahu orang tak nyaman kiraat
ono termo ketiti ilmu semanfaat. Dua, jadi maca Quran sampai ban seroban iki karena neka maca debun Allah Subhanahu wa taala cek kebiak kerja cek sampai arokoan mun bereng maca Quran cek sampai lagu-lagu cek kebai lagu ban seroban bahkan orang seweng ngelawang maca Quran dianjurkan tak maca Quran malah tak fokus dah ke Al-Quran. Tayyib takut tak oleh kenceran iman bacaan. Kemudian azan nikah banyak kesunahna. Kemudian karena beda ritual kelanjutan rangkaian bareng solat maka cek sampai rep sakarepan di dalam adzan. Orang si adzan si istiqomah si tanpa bojoran nikah kuat popolong bi sahabat Bilal bin Rabah. Masya Allah ya. Termoga titik ilmu semanfaat barakah. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma salli كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك عن ذكرك وذكره الغافلون ربنا انفعنا بما علمتنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما للكتر أنثى رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق نهضى بالخير ونفى كل شر ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر وأنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل بمصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك فحسبنا الله ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين فاتح لحضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين كافة الأولياء الشهداء والصالحين أينما كانوا وحلت أرواح من مشارق الأرض المغاربها بر وبرها خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام عبد الرحمن أحمد القاضي ثم صبي هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خل عبد الله إخواني أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين أن الله يعلي درجات في الجنة ويميد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلوم وبحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله غشهم بالرحمة والمغفرة اسم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خيرة وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم ارحمنا يا أرحم الراحمين واغفر لنا يا خير الغافرين صلى الله عليه وسلم محمد الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا